Halo teman-teman, berikut ini video waktu kita berhasil dapetin boneka besar pas lagi main mesin capit di Tokyo, Jepang. Sayang pas ngerekam ternyata kepencet mode yang hanya merekam gambar, nggak ngerekam suaranya. Sayang banget ya, padahal suara suasana di sana seru banget loh. Apalagi ada petugas tempat main di sana yang selalu support kita-kita yang main di sana pakai mikrofon. Dan kalau kita berhasil dapetin, para petugas itu selalu ikut heboh sambil cekrek-cekrek tamborinnya atau tepuk tangan gitu. Yeay, akhirnya Papa berhasil dapetin boneka monster in Disney. Ya, habis deh koinnya. Tukar koin dulu ya teman-teman di mesin ini nih. Oke, sekian dulu ya teman-teman. Jangan lupa klik tombol subscribe-nya